Ayın 14'ünde o gün de görüşmüştük. Memura ne zam yapılacağı konusunda merak içindeydik. Merakımızın en önemli sebebi şuydu. Bu sene işçiye, bu sene 2017'de Türk İş'le hükümet arasında yapılan anlaşma gereği %12,5 zam yapıldı işçiye. Biz de ona yakın bir artış bekliyorduk. Hükümet öyle şey yapmadı. Hükümet 3+3 teklifinde bulundu. Biraz daha hani zorlanacaktır önümüzdeki günlerde. 4+4 olacaktır. Bir de şöyle denecektir. Efendim enflasyon fazla çıkarsa 4'ten sonra biz o zammı tamamlarız şeklinde bağlanmaya çalışılacaktır. Biz o zaman da dedik memur 10 senedir sıfır zam alıyor. Sıfır zam şu demek, enflasyon kadar yapılan zam sıfır zamdır. Çünkü enflasyon senin paranın aşınan, hükümetin yanlış politikaları sonucu senin maaşının aşınan kısmını hükümet tarafından yerine konmasıdır. Bu nedenle hükümet hala şunu düşünüyorsa, sıfır zamla gene gelecek seneleri de götüreceğimi düşünüyorsa yanlış düşünüyor. Artık memurun da tahammülü kalmadı. Yani bıçak kemiğe dayandı. Bir de bizi şöyle engelliyor hükümet. Bir şekilde kendine yakın olan bir sendikayı çoğunluk durumuna getirmiş. Nasıl getirmiş? Personel alırken o sendikaya yakın kişileri seçiyor. Efendim terfi, atama, idareci atamalarında onları seçerek, onu cazip hale getirerek, muhatap olarak onu kılmaya çalışıyor. Ve böylece diğer kesimleri de susturacağını zannediyor. Bu doğru değil. Bakın göreceksiniz şimdi sert bir şekilde memur sen değil ama diğer sendikalar tepki verdi. Memur sen bir türlü beklenen tepkiyi vermedi. Vermezse memur senin dışındaki sendikalar da o hali de dinlemeden, bak hükümeti de o halin arkasına da sığınmaya çalışabilir. O hali de dinlemeden önümüzdeki günlerde en sert tepki verilecektir diye bekliyoruz. Genel merkezlerimiz bu konuda çalışmaları devam ediyor. Peki başkanım, bu Sayın Cumhurbaşkanımız TC'yi kaldırdı. Sosyal medya üzerinden, Twitter'da falan bilmiyorum, TC'yi kaldırdı. Evet. Onunla ilgili ne diyeceksiniz? Şimdi sosyal medya üzerinde gördüğümüz kadarıyla eskiden şöyleydi, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ifadesi geçiyordu. Şimdi de Türkiye Cumhurbaşkanı şeklinde. Doğru değil. Yani, Cumhuriyet bir yenilik yani. Yani çöken Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra Cumhuriyetle yeniden bizdeki o milli ruh hararetlendi, yükseldi. Biz o Cumhuriyet'in kuruluşundaki o şevkle bugünlere geldik. Evet, evet. Cumhuriyet hem bir rejimdir bizim için hem de bir heyecan kaynağıdır. Yani. O nedenle Türkiye Cumhuriyeti böyle şeylerle oynamak doğru değil. Bakın şeylerde de Türkiye TC'yi kaldırdılar, ziraat bankaları kaldırdı. 15 Temmuz'dan önce birçok yerde TC'ler kaldırıldı. 15 Temmuz ne yaptı? Esasında bir ders verdi. Milletin birliğini sağlayan unsurlara dokunmayın dedi. Çünkü o birlik herkese lazım. Ne oldu Yenikapı'da? Gelin hep beraber bir araya gelelim ihtiyacı doğdu. Onun için Türkiye Cumhuriyeti ifadesine, Cumhuriyete, bayrağa, İstiklal Marşı'na, hatta biz eğitimde andımız var, andımızın kaldırılmasına da karşı çıktık. Ama dinlemediler. Şimdi hepsi yerine oturuyor. Hala tabii görüyoruz Cumhuriyet'in kaldırılması, Cumhuriyet ifadesinin söylenmemesi, kaldırılması değil de söylenmemesi. Bir de yandaş bir eski milletvekillerinin çıkıp da yeni devletin kurucusu Erdoğan'dır gibi ifadeler mide bulandırıcıdır. Bakın bu milletin midesi bulanmaya başlamıştır. Olayı şöyle parti bazında şöyle görülüyor. Deniyor ki metal yorgunluğu. Hayır, metal yorgunluğu değil. Bu gibi olayların bir araya gelmesinden oluşmuş bir çürümedir bu. Bakın
bu çeşit yanlışlıklara devam edilirse önümüzdeki günlerde daha net siyasi sonuçlar fatura olarak karşılarına çıkacaktır. Herkes ayağına denk alsın. Cumhuriyet, Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti, andımız, İstiklal Marşı, vatanın birliği konusunda kimse, hiçbir Türk çocuğu taviz vermeyecektir, bilinmesini isteriz.